nüüd on aasta jooksul on kõvasti asju sisse tehtud ja näed, midagi nüüd tuleb välja ka võtta. Et see aasta on olnud väga tegus, väga ilusaid asju olnud selle aasta jooksul ja nüüd aasta lõpuni on veel paar tundi oleks vaja Eesti mäng ka ära võita ja siis saaks aastal ilusti joone alla tõmmata ja midagi peale võtta.